Kazanız mübarek ola. Sağ olasın beyim. Sağ olasın beyim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Amin. Biz hazırız Gündoğdu beyim. Ertuğrul bizimle gelmeyecek. Neden? Bizi cenge sokan o, şimdi de... Daha mühim bir vazifesi vardır. En az Noyan meselesi kadar mühim bir vazife. Gayrı gidip şunların leşlerini alalım. Bizi emretmişsin Gündoğdu Bey'im. Ertuğrul Bey bizimle gelmeyecek. Siz benimle geleceksiniz. Vadinin aşağısında Alplerle buluşacağız. Dumrul size ne yapacağınızı söyleyecek. Emredersin beyim. Eyvallah beyim. Eyvallah. Gündoğdu Bey'im. Yolun açık olsun demek istedim beyim. Allah bileğine güç, kılıcına keskinlik, atının ayağına tezlik eylesin. Eyvallah. Bunu gördükçe seni beklediğimi hatırlayasın. Seni hatırlamak için buna ihtiyacım yok. Lakin yine de sağ olasın. Selametle. Az bir tek dur. Yiyeceksin tepiyi göreceksin şimdi gününü ha. Aman ha. Aşığın depi yaman olur. Dikkat edesin. He kardeş. Tövbe estağfurullah. Kardeş Ertuğrul Bey'imiz nerededir? Ne bileyim kardeş. O bilmemizi istemezse bilmek bize haramdır. Bunu böyle kabul edeceğiz gayrı. Ben neler olduğunu bilirim Turgut kardeş. Ha. Sırlar aleminin kapısı beyimize açılmıştır. O kapıdan sadece beyimiz gireceği, istediğinde de çıkacaktır. O artık başka alemlerdendir kardeş. Başka alemlerdendir. Başka alemdendir ha. He kardeş. Allah senin bildiği gibi yapsın. Turgut. Buyur baba.